Ilisimatusarfimmi septembarip aallaqqaataani ilinnialertussat aatsaat taama amerlatigipput. Ilinnialernissamummi aatsaat taama amerlatigisut akuerineqarput. Qujamasuutigisorujussuarput aamma nuannaaqaagut taama ilinniagaqarput, maani Ilisimatusarfimmi ilinniarnissaq soqutigineqartigimmat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta oqaluttuarisaanerani hashi pillugu suliaqarnermi suliami annertunersaanut ilaasoq Sermersuup Eqqartuussiviani ullumi eqqartuussissutigineqarpoq. Eqqartuunneqartut inuit arfineq-marluk ukiut pingasut qaammatinilu qulingiluaniit ukiuni arfinilingajanni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinniinissaat aalajangerneqarpoq. Siullermilli suna pineqarnersoq takoqqaalaariartigu. Angutit arfinillit arnarlu ataaseq ikiaroornartumik hashimik 60 kilo missaanniittumik anngiortumik nunatsinnut ukiut marluk ingerlanerini eqqussuisimasutut pasineqarlutik ukioq kingulleq juulip 24-ani tigummigallarneqalerput. Juuli 2015-imiit siorna 2017-ip aasaaneranut eqqussuisimasutut unnerluutigineqarput. Unnerluusummilu atuarneqarsinnaavoq Danmarkimiit poortukkanik ikiaroornartunik imaqartunik nassiussuisarsimasut. Taakkunani amerlanersaat pisiniarfinniit pingasuniit allakkerivittalinnit nassiunneqarsimaneragaapput. Poortukkallu nunatsinnut apuukkaangata allakkerivimmi sulisut poortukkat tigusarsimavaat, taamaalilluni allakkerivimmi sulisut eqqussuinermi qitiusumik inissisimasutut pasineqartut unnerluusummi atuarneqarsinnaavoq. Inuit pineqartut arfineq-marluk ullut 379 tigummigallarneqareerlutik eqqartuunneqarput. Eqqartuunneqartut arfineq-marluk ima sivisutigisumik pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngorlugit eqqartuunneqarput. Mette Thomassen hashimik 30 kilomik anngiortumik eqqussuisimasutut ukiut pingasut qaammatillu qulingiluat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitussatut pineqaatissinneqarpoq. Hashimik anngiortumik eqqussuisimasutut Inunnguaq Nielsen, Minik Johnsen, Ilannguaq Christiansen, Aputsiaq Trondheim kiisalu Fabian Pedersen ukiuni tallimani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngorlugit eqqartuunneqarput. Sivisunerpaamillu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngorlugu Timi Owen Zeeb eqqartuunneqarpoq. Tassalu ukiuni tallimani kiisalu qaammatini arfineq-pingasuni taassuma anngiortumik hashimik eqqussuisimasutut taamatullu siorasaarasarsimasutut ilaatigut pineqaatissinneqarpoq. Eqqartuunneqartut inuit arfineq-marluk tamarmik eqqartuunneqarnertik Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortissanerlugu ulluni 14-ini eqqarsarfissaqarnissartik toqqarpaat. Kalaallit Nunaanni Politiit unnerluussisussaatitaasuata Tobias Bergip eqqartuusut naammagisimaarlugu oqaatigaa. Jamen, jeg er tilfreds med, at Unnerluutigineqartut sivisuumik pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnerat naammagisimaarpara. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Nuummi politiit Aavariaq Ujaarisaat Nuup Kangerluani ilorpasissumi Majualami arfininngormalli putsilernerani tammaaneqalersoq ajunngitsoq ullumi nalunaaqutaq ataatsip missaani nassaaraat. Nuummi politiit qulimiguulik S61 atorlugu Nuup Kangerluani Majualami angummik arfininngormat aavariarluni putsernerani tammartumik ullumi ujaasipput. Nassaarineqartoq ajunngilaq, qasusimavorli. Nalunartulli pillugit napparsimavimmut misissortikkiartoqqaalerparput, taama politiit pigaartuanni pisortaq Julia Bentzen KNR-imut oqarpoq. Ilaqutaasut ujaarineqartup nassaarineqarsimaneranik ilisimatinneqareersimapput. Greenland Perspective Survey Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu inuit isumaat Innuttaasut allanngoriartornermut siunissamullu isiginninnerat sapaatini akunnerni ukunani ilisimatusaqatigiit Greenland Perspectivesimit misissorneqarpoq. Nunatsinni innuttaasut 1400 allakkamik qorsummik poolimmik nassinneqarput. Taanna Greenlandic Perspective Surveysimut peqataanissamut neqeroorutaavoq. Apeqqutit 80-iupput, tassanilu akunnerup ataatsip missaani immersorneqarsinnaalluni pilersaarusiami ilisimatusartut ikiortaasa ilaat Navarana Davidsen oqarpoq. Innuttaasut qanoq pisimasunut siunissamullu isiginninnerannik paasinninnerunissaq ilisimatusartunit neriuutigineqarpoq. Kalaallit aningaasaqarnermut politikkimut silallu pissusaata allanngoriartorneranut misigisimasaat siunissamullu qanoq naatsorsuuteqarnersut ilaatsut misissorneqassalluni. Nunatsinni najugaqartut juulip aallaqqaataani 56.025-upput. Siorna juulip aallaqqaataanut sanilliullugu 146-nik ikileriarsimallutik. Tamanna Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani atuarneqarsinnaavoq. Kommunit marluk, tassalu Kommune Kujalleq Avannaata Kommunialu juulip aallaqqaataani siorna piffissamut tassunga naleqqiullugu inukinnerulersimapput. Kommune Kujallermi ukiup ataatsip ingerlanerani najugaqartut 129-nik ikileriarsimapput. Avannaata Kommunianilu 177-inik inukinnerulersimalluni. Ilisimatusarfimmi septembarip aallaqqaataani ilinnialertussat aallartikkunik tattoqiisaatissapput. Ilisimatusarfimmimi ilinniarnissamik qinnuteqartut aatsaat taama amerlatigisut ilinnialernissamut akueritipput. Ilisimatusarfimmi ilinniarneqarsinnaasunut aqqaniliusunut qinnuteqartut 205 ilinnialernissamut akuerineqarput. Ilinniarneqarsinnaasuni ilinniartitsisutut ilinniarnissamut akuerineqartut amerlanerpaapput 57-iummata. Tullinnguulluni inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerallu tassannga ilinnialersussat 24-iummata. Ilinniarfik nutaamut inatsisilerinermut tassa pisortat inatsisaanik ilinnialersussat 20 akuerineqarput. Qujamasuutigisoqilussuarput aamma nuannaaqaagut taama maani Ilisimatusarfimmi ilinniarnissoqutigineqartigimmat aamma immaqa taanna tulluusimaaruteqaarput aamma immaqa taamatut inuusuttuaqqat, inuusuaqqat Ilisimatusarfimmi nunartik qimannagu ilinniarsinnaanissamut periarfissaqartitaanertik atorluaraat aamma takuneqarsinnaavoq. Inatsisilerisutut tassa pisortat inatsisaat pillugit ilinnialertussanut ilaavoq Lykke Lynge. Taanna ilinniakkamik qinnuteqartut 70-iusunit akuerineqartut 20 ilagaat. Lykke Lynge Danmarkimut inatsisilerituutut ilinniariartorniarluni aalajangereersimagaluarpoq, nunatsinnili ilinniarsinnaaneq periarfissaalermat qinnuteqarpoq. Eqqartuussisutut ilinniarninni soqutigilersimagakku inatsisit tunngaviusumik sananeqariaasiit paasissallugit. Taavalu qanoq atorneqarnissaa aamma paasissallugit. Lykke Lynge inatsisilerinermik ilinnialersussat 70-it qinnuteqartut akornanniippoq. Akuerineqarsimaninilu tulluusimaarutigaa. Assorujuk nuannaarnaq tulluusimaarutigeqaara. Sukataarusussusermik aamma pilersitsivoq uanni. Inatsisilerinermik ilinnialersussat taama amerlatigineri Ilisimatusarfimmi rektorip Gitte Adler-Reimerip nuannaarutigaa. Tassa immaqa nuannerluinnaqqinnaarpoq taama immaqa inatsisilerituunngorniarluni ilinniarfik nutaaq immaqa sitsimi aallartittussaq taama soqutigineqartigisimammat soqutigineqangaatsiarsimavoq, qinnuteqartullu amerlasoorujussuusimallutik. Inatsisilerisuunngorniarlutik qinnuteqartut 70-iusunit 50-it inissaqanngimmata. Fordi vi manglede så meget undervisningslokaler, så har vi Ilisimatusarfiup utaqqisut allattorsimaffianik pilersitsisariaqalerput. Nalinginnaavoq ilinniakkat nutaat immaqa saqqummertut, immaqa soqutigineqarluinnaqqinnaartartut, aamma tassuunatigut takutippara inuiaqatigiinni immaqa amigaatigineqarsimasoq ilinniagaq taanna immaqa massakkut inatsisilerituut periarfissaq immaqa bachelorinngorniarsinnaanera. Inatsisilerinermik ilinniarnissamik qinnuteqartut ilinniarnertuujupput. Aammali inatsisileriffiusuni suliffeqarfinneersuullutik. Qinnuteqartut arlalissuusimapput immaqa aammalu immaqa inuit immaqa inersimanerusut immaqa suliffeqarfimmeereersimasut ukiorpaalunni immaqa inatsisilerinermullu immaqa assigisaani immaqa suliallit soqutiginnittut aamma arlalippassuusimapput, taamaasilluni qinnuteqartut ilinniarnertuunngorniarfinniinnaanngitsoq qinnuteqartuusimapput. Lykke Lynge uterfigeqqeriarutsigu. Taanna ilinniarnissami aallartinnissaanut kiisalu ilinniaqatigiligassani naapinnissaat qilanaaraa. Ilinniakkanilu naammassiguniuk nunaqqatigut sullisissavakka siunissami angorusutaraara. Tamatta malinnaaqataanissarput nunatsinni pisinnaatitaaffigullu qaammaasaqarfigineqarnerulernissaat, inuttullu ineriartortoqarnissaa aamma angorusullugu. Kalaallisuinnaq paasisinnaasoq aamma minitaassanngimmata. Ilisimatusarfimmi ilinnialertussat maannamut 205-iusut septembarip pingajuani aallartissapput. Ilinniarnermullu qinnuteqarsinnaaneq aggustusip 31-ata tungaanut periarfissaavoq. Aqagumut marlunngornermut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq siallilaartarsinnaalluni, siullermik kangisimmik aamma kujasik kangisimmik suffaranngikkuni anorsarissaaq, ullaap tungaata ingerlanerani anorikilliartorluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani qulisimassaaq sumiiffinni amerlanerni siallerluni. Kisianni Qeqertarsuup eqqaanit Paamiut tungaanut sumiiffiit ilaanni atoruminarnerulluni. Kujasimmik aamma kangisimmik suffaranngikkuni anorsarissaaq, sumiiffiit ilaanni natsimalluni anorersuartut sakkortutigisunik anoraasuartarsinnaalluni. Tallimat 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuup eqqaani kiannerpaajulluni. Kujataani siullermik seqinnertassaaq ullup ingerlanerani nuisseriartorluni, ullup naanerani siallilaarluni putsertarsinnaallunilu. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnertassaaq kisianni aamma putsertarsinnaalluni. Arfineq-marluk 12-illlu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini siullermik nuiassaaq siallilaartarsinnaalluni. Ullaap tungaa seqinnilertassaaq kisianni aamma putsertarsinnaalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.